2, 3. Go. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, happy birthday, tatay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Galing Happy birthday, tatay. Blow na, blow, candle. Oh, blow. Blow. Hop, siya na ang mag-blow. Sige, blow. Di na. Sige, Aprilin. Blow na. John. Blow. Daw mag-blow, sabi ni tatay. Lane. Wala na. Okay. Nakabang yung mga bunga. Sarap. Kinakanta na April. Okay, paano mo na yung Ay, lamang pa yung ito. O, kanta kayo dalaw ni Ading. Sabay-sabay. Isa na lang po, no? Wait lang, wait. Wait lang. Man, Hop. kasapit tayo dito. Yung sounds. Yan lang ang sound. Yan ko po yung binili kong materyales. Yeah, walang magbabantay na maghatid ng materyales. Hindi mainit tapos kasi may seminar ng mga teachers dito. Ay, kailangan maglinis. Ano? Kata nyo din, pag-idano dyan. Kata nyo